Bravo. Bravo, bravo. Ples je s Sandijem zelo zanimivo, ker jaz znam plesati. Jaz obvladam čisto vse plese, ker ukvarjala za stroštvo. On pa rabi vaje. Blika. Ne vem, kaj je bilo to, en ples okoli ognja, bila sta smešna, simpatična, ampak važno, da sta se zabavala. Bravo! Bravo! Ja, s prvim plesom sem zelo zadovoljen, bom rekel. To je le prvič v življenju mi, ta ples. Mi bo ostal večno v spominu. Bravo. Zdravje. Bravo! Zdravje. Bravo!